bwana. Angalia kama angalia vinakuwa kwanza. Kanda bwana. Ni vile nyinyi ile byaba. Maana kusukuma. Ngipe yambe yambo tusindike turabe ngombwa kwao. Sasa nawe jamaa turabe ile kukora. Mobili sasa tugende. Sherehe nasikia kama unapaswa enda wasaidia. Mie ni wasaidie jamais. Kwanza wale wa étranger wanatusaidia kunini? Mufanye pale tuangalie kazi yenu, musukume. Tusukume ngotu debu tuze hiyo. Kwa musukume kwanza pale vile. Mko nenda karese gari. Amukulake. Ndio, wewe manyusha kula, si uende wasaidie. Nini? Nini vile? Musukume kula mwana kali vyangu atafuta zalia mugari. Uende wasaidie. Madam, manjo vile tuingiza mwana kali tuwasaidie. Yako atakukufia kwa pale huko tunasema maneno mingi. Sheri. Nini? Bizate kuniacha Mungu weyo. Msidi wasikusukume. Bibi yangu atafuta zalia mugari. Urabonye yuko dukeneye aje kutuvugisha neza mu bugwa neza. Urazi neza ariko dutuka wicaye hariya muri bus. Pardon kabisa, pardon kasi ngwa jikamata mubaya mimi nalomba msamaha. Tusumuniacha hata basi mpeke nisukume basi. Oya ntaco turagufasha nta kibazo. Ego kandi.